Idź na dół! No dawaj ty. I słuchaj teraz się do piszy teraz. Idź na dół! Ostań tu, że ja... To był sok do bazena! Koko! Tak, na dół! Tu masz do piszy. Boczka, zaraz! Oli do lesu, oni go mówią, że tu ławu do pici. Zrobimy bazy. Pali, ale bez rozbechu. Bez rozbechu! Ale dwojice są to akurat... Cztery auta zrobił. Nie, dobre tu nam uczyło. I przepali i beczka. Nie, zapętleciu. Ale nie jest ci. Pali, nie chodzi. Pali! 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 Adam! Adam! Zabijaj zlochi, potem do bici, panie. Kolku płody! Jest jadko każdy! To nie mało chwili. Pomóż za mnie! Dobre. No spokojnie, dziesiątki ma brak. Jest! Tak zaraz puszczałeś puszczą! I się nie będę mógł